Pamiarsa, pawanggunan revitalisasi Pasar Umum Negara Tambis puput. Para pedagang katarkayang sida mapindah ngawit ring September né mangkin. Karencanayang tanggal 21 Agustus para pedagang kapupulang ring Gedung Plut antuk magiang kios miwah los nganggén sistem pengundian. Bupati Jembrana I Nengah Tamba ritatkala nyelehin progres revitalisasi Pasar Umum Negara ring tanggal 20 Agustus maosang, ring galah sané jagi rauh para pedagang sané sadurungnyané madolan ring genah relokasi pacang ngawit kapindah. Bangunan pasar sampun tambis puput antuk anceng ring panguntat Agustus né mangkin. Panglimbakan kios miwah los kamargiang rahinané mangkin nganggén sistem pengundian. Pedagang kantos ring Desember warsané mangkin nénten keni retribusi. Pamungkah pasar taler kaedin ring hari ulang tahun Kota Negara malarapan kawéntenan pasar rakyat. Bupati ngaptiang para pedagang ring Pasar Ijo Gading taler sida magabung ring Pasar Umum Negara mangda dados genah sentral. Selanturnyané Pasar Senggol Malam kantun magenah ring Pasar Ijo Gading. Kepala Dinas Koperasi dan Perdagangan I Komang Agus Adinata ngwewehin, anut adung sareng perda anyar indik retribusi harian per kios 5.000 rupiah. Ring kebijakan tahap uji coba pacang kabebasang kantos Desember. Pasar puniki nyiagayang 981 kios miwah los. Selanturnyané, sané katureksain sadurungnyané wénten 770 diri pedagang antuk kepemilikan siki kantos kalih kios. Surya Dharma, Bali Post nguningayang.